Wat doet er met heet je mix? Kijk, hoe heet het? Wat is het? Ja,
Thank you.
Aga see on see, et me oleme selle asja
Thank you.
ma panistan nii ilmselt see vesi rubis, et tagasi, et kuidas seda tasakaalu nagu ei pannud. Nagu ei jäänudki tasakaalustada. Ma siin, miks te siin ütled, et kõrtud ei jätas tasakaalu? Noh, ja sealt kõssid see puhapõtki, kui kasutatud vasta alla. Võistlusel läheb Raimo Lilleorule. Ja juunior 18 klassi tänase Kehala rappasprindi võitja on Sander Sinijorg. Hakkab juba traditsiooniks saama, et Sander sõidab vähem kui teised, paneb alati nagu kahe vooruga asjad paika, aga nii on. Aga täna naisi kolmiks siis...
ja teisele poodiumi astmele, virtuaalsele poodiumi astmele kutsume katusetiimiga lisandunud Urmas Roosi. Ja esimeses voorus siis mõtles Urmas, et pakub silmailu pealtvaatajatele ja pani selle Azulk 2140 pea peale korraks, aga ainult ajutiselt. Aga tänane kõige kiirem mees Mossede klassis oli Argo Nurs. Ja tänane esikolmik siis Mossede arvestuses Timo Vipar kolm. Teine koht Sovet Union klassis täna Rainer Meus. Ja kõige tempokam, kõige usinam mees selle Vene päritolu masinaga sõitmisel täna vähemalt oli Vahur Kellamov. Pani siis Vahur kahe esimese vooruga juba asjad paika ja võttis siin päris ülekaaluka võidu, nii et iga tubli sõit Vahuri poolt. Ja suudab ka 0-5 siis 0-7 ilusti vasta saada. Aga esi kolmiks siis Kalle Kruusma täna kolmas, Rainer Meus teine ja Vahur Kellamov täna võitja. Palju on! See on midagi uut siia jaoks. Teine koht naiste klassis täna Margit Mäekivi. Ja naiste klassis näitas täna absoluutselt kõige nobedamat minekut Marina Arn, tänane naiste klassi võitja. No nii, naiste klassi. Teine koht, kaks või taa klassis, läheb Argo Kästikule. Ja kõige kiirem mees siis kaks või taa klassis täna on Karel Tülp. Ja kaks või taa klassi esikolmik siis paremal Meelis Marmor, vasakul Argo Kästik ja keskel. Tänane võitja, Karel Tülp, palju õnne! Oli siis kaks võtta B-klassis täna 16 mees stardis. 11 neist said ka tulemuse kokkuvõttes kirja. Aga selles kõvas lahingus läheb täna siis auväärse teise kohaga koju Henn Sups. Ja kaks VD B-klassi kõige kiirem mees. Kukku! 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 Marko Kukuskin, palju õnne! Murtsis siin Enn Sups ja Marko Kukuskin parajal piike ja kokkuvõttes 0,7 sekundit oli see, mis otsustas ja Marko Kukuskin jäi peale. Aga kaks VDB...
viimane sõiduvoor jäi paraku poolikuks, aga see ei lugenud. Tulemus tuli ära. Ja teine koht, kaks võde sportklassist täna siis. Jaak Valmistule! Ja poodiumi kõige kõrgemal astmele kutsume kaks võde sportklassis Alvar Kuusiku! No nii, kaks võde sportklassi esikolmik siis. Nigo Salminen täna kolmas, Jaak Palmisto teine ja Alvar Kuusik tänane võitja. Palju õnne! Siis läheb Jaan Tammarile. Teise kohaga läheb selles põnevuslahingus täna siit koju Kert Aasmäe. Ja tänasel võistlusel oli kaks meest, kes suutsid alla kolme minuti sõita. Üks oli Sten Noja. Aga Sten Noja on lihtsalt vip ja tubli rallikrossi mees. Aga tänasel võistlusel ta meie arvestusse ei lähe. Aga meie arvestusse läheb Rain Rannala. Tänase 4BD klassi võitja kõigist kolmest voorust talle võit tuli. Nii et väga kõva sõit Rain Rannala poolt täna taas. No nii, ja esikolmik siis 4VD klassis Keala rahvasprindil. Jaan Tammar kolmas, Kert Aasmäe teine ja Rain Rannala. Marin Aarn. Kuni 39 vanuseklassi parim mees oli täna Vahur Kellamo. Ja pluss vanuseklassi kõige kiirem mees oli täna Urmas Roos. Tegelikult oli see küll 40 kuni 49. Vanuseklass ja Henn Subs. Ja arvestades, et täna 60 plus tulemusi kirja saanud ei ole, siis läheb RMV Karika tänusõna.